Pa veze prenet al loan gant Kerneviz quoi. Ya. Ah, ya, ya. Ya. Kerneviz a deue da brenañ... Oh ya. Ah ya. Oh ya. Pa, pa veze foar e Montroulez pe e Landi, foar rezeg e veze toz kement a Gerneviz evel Leoniz. Ah ya. Toz kement, oh ya. Ah ya. Ar re zo, ar re da poent-se oa foarioù bras, hag ar brezel veze meur a vildenn war vor. Ya. Oh ya, me 'meus gwelet leun tout ar blasenn e tefe bezañ poltrejoù kozh katennoù postal. Ya. Hag e veze leun tout ar plasenn ar foar a dud hag anevaled. Pelec'h 'peus gwelet an ahe-te? Oh, e, e Montroulez e Ah, foar, Montroulez, ya. foar an Erc'h. Ah ya. Ah ya. Ha da poent-se e vez gwerzhet chatal ivez. Oh ya. Ah ya. Oh ya, pont yaouank, ya. Ah ya. Ya. Hag e Montroulez. Mem, memes va, va breur a zo kalz yaouankoc'h. Claude zo pe oad, Claude, a zo unan eus ar re brezel en Aljeria, setu zo kalz yaouankoc'h. Hein? 72. 72 bremañ ya. Mat hennezh pa, pa, pa oa pa oa 16 vloaz, a-wechoù e veze lavaret dezhañ n'oa ket, ket a Landi da werzhañ marc'h, ha digas an all ganez. Ya. Hag, hag, hag e veze kaset e-unan d'an noaz-se dija da Landi. Pa, pa 'z eo gwir oa anaoudek-kenañ deus, deus ar c'hezeg, quoi. Deus ar c'hezeg, ya. Peus c'hwi petra eo?